Selamat siang semuanya. Oke, Saat ini saya berada dari di Kepuas. Salam. saya berada di ruang mesin bersama Bang Sumadi. Dia berasal dari Kapuas. Kapuas Hulu. Banjarmasin. Oke. Salam Kapuas. Jadi kalau lihat di media nanti, lihat Bang Sumadi yang tidak nggak pakai baju, dia Panglima Dayak Kapuas. Rambutnya enggak, aku kan ini masih biasa aja. Alhamdulillah. Bang Sumadi. Oke, terima kasih. Pada saat ini kami lagi ngapain yo? Nah, lagi nonton TV. Dan kalian Ayo lihat di media nanti di TV IMRC. tolong besok komen. Kasih like-nya apa namanya yang like sedikit mulai. Subscribe lah. Jalan. Oke. Kasih jempolnya juga. Oke, terima kasih. Salam ya. Oke. Dan lagi nanti tolong dikasih ya, kasih komen yang bagus-bagus.